Ar sakari tangmani gothona ni noro? Amo 12ta 1ta ni somoyo. Nokbar phai iko thwijak twi wngwi nogo kwlai thani phai iko jotono ayang bol nogo phai khe yang nogo jotono buphang kwlai bai ramsang thwi ang khe pherang se tongnani tongo kisa ramsang thwi. Tei abono ang koina muchungnai je ani oro dara kaijak kotor hai tongnai borokno ang koinai. Ano kunu mungsa bebosta khlai rwdi. O buphang rokno le nwng tak bahai khe nornani hinwi tong? Abo nornani somosya, bwtwi khe nornani tabuk. Abono uanai tongo. Kunu da wngkha nini nok rok ba bai khe je buphang kwlaiwi? Emne tin khai bai thangbai kha, nok bisingo char pachta jaga twi kwlai kha tabuk. Kuno twi khe osubida wngkha. Horni 12ta 1ta jora wngo? Horni 12ta 1ta. Tosil rok pha phaikha? Tosil rok to haya ko khobor da ma, me to me ang bo phone number, phone number me to bini order phone ya to WhatsApp ya me. Member chairman no khujda khani kha? Bo no bo khlai khe. Da ko no ko me. Khaina dan tong na? Khaina. Hingke nwng tabuk tohsildar rok thani eba tabuk je karjokari khai tongnai member chairman thani rokbo nwng tak saijo naio ta? Saijo. Tai nini buphang norjaknani wngtho, tai aboni kisa swk khoros mantho hwnai. Mantho. Nini mung khe? Ani mung Binod Debbarma. Para hwnkhe? Daksora para.